Ini ang Veritas Legaspi, Radyo Asin TV, katiwala sa katotohanan. Uwi na ang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Hatod sa Indo, kan Bicol University. Uwi na ang sa Indong host, Professor Edgar Parameda. Good morning, marinaga po graray sendo gabos mga tugang. Alda na naman ng Webes, kita po ang magribanan digdi po sa saro na naman na edisyon, presentasyon kan programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan, hatod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Uy, kumusta? Long time no hear. Long time no see. Hindi po sa idong mga kasabay sa kudyan alas 11 nin pagkaaga si Edgar S. Barameda. Giraray na nag-inbitar sa Indo na sabayan nindo ako sa kudyan na mataposan sa tuyang programa para sa saro naman na edisyon, presentasyon kan sa tuyang programa. Alat, tagilid ako. Tama yung ko, posisyon na. Yan, nagdi ako sa camera. Mahampang kita sa camera. Okay, sige. Sabi ko na nga kita puan magiribanan sa kudyan alas 11 nin pagkaaga para sa saro naman na presentasyon kan programa niya to, programang pang-edukasyon na asin pangkabuhayan. Magdadara po sa Indo ng mga informasyon, mga bareta asin mga bagay-bagay may kinaraman sa mga aktibidades, mga programa kan sa tuyang universidad, ang Bicol University. Ano po ang sinong pinagkakabalahan? Ano po ang sinong pinagkakasibutan? Para na po, magsarabayan kita. Uy, kumusta? Sa gabos na inabot kan sa muyang broadcast sa bilog na Kabikolan, yan, sa anom na probinsya kan Bicol Region, sa bilog na Pilipinas asin sa bilog na Kinaban sa pagikan sa muyang live streaming na atod po sandok kang Radio Veritas. Nadaw kita sa Free Radio, sa Radio Veritas. Also, sabi ko nga ni Kasubago, nasa live streaming kita. And then nasa DCTV Channel 8 man kita sa telebisyon, sa cable TV. And then nadawag man kita sa FB page kang EMD Extension Management Division asin kan Bicol University. Uy, proper kita magpadagos. Kumusta sa gabos niya itong mga katrabaho dyan sa lawag kan Bicol University sa panginot kan sa muyang presidente si Dr. Arnulfo M. Mascareñas. Okay, siyempre pa ang mga vice presidents, mga deans and directors, mga chief of offices, mga department chairs, and of course, mga fellow colleagues sa academe, yan, sa teaching. Siyempre pa sa mga nasa teaching position, yan, nasa teaching staff niya to. Anong teaching staff? Kumusta po? And siyempre pa, welcome back mga estudyante. Uy, blended an sa muyang modality kan pagturo nangon yan. Ibig sabihin, may face-to-face na sa lawag nintulong aldaw, nyaong kami dyan ng mga professors nindon, maturo sa sendong mga aki, sa mga estudyante na nagbarali ka nangon yan. Nagpuna po sa muyang klase ka nakaging August 15. Yan. And extended man pala ng enrollment hanggang August 20. Yan, para naman sa mga gusto pang magpa-enroll. Yan, yan sa graduate school. Okay? Now, sabi ko na nga ni, ang tulong aldaw niya, kami sa Laucan Universidad, on-site na piga-apod me. And then, ang duwang aldaw, allocated man para sa asynchronous. Ibig sabihin, ang mga learning materials niya mo, ang mga materials na pigagamit mi, mga audiovisual materials, mga assignments, mga activities, etc. I-upload mi po yan sa muyang Google Classroom. Ngunyan, nag-training kami sa LMS, yung Learning Management System. Yan. Gamit mi ang Moodle application. Yan. Nag-training kami ng 5 aldaw. Okay? So, yan mga po sa mga pataratara. Digi po sa tuyang programa. Diyan po sa mayang pagbabalik. Naturalmente, kada best na may programa kita, igwa po kita rin bisita. This time, sa tuyang pagbabalik, tutukaron niya itong mga tugang, ini pong piga-apod na coconut-based agroforestry farming system. Ano po ini?
pag sinabing agro-based agro o coconut-based agroforestry farming system, anong klase nin pagtatanom ini? Yan. Pag sinabi tang pagtatanom, agrikultura. Sabi pa kasi ito yung presidente ko niyan, si President BBM, priority niya ang agrikultura. Yan. Nasa, kaya nga kinaputan niya kan ENOT, so Department of Agriculture, nganing, ano yan, siya mismo ang personal na mamahala. Sarbaga sa mga panuga kan presenting administrasyon, sana makababa daas sa 20 pesos ang kada kilo kan bagas. Yan ang antabayan nanta. Okay? Sa tuyang pagbabalik, yan po ang didiskuturon niya to, makalis lang kanagkapirang pagiromdom. Legazpi City and Radyo Veritas Legazpi. This event is also brought to you by the Diocese of Legazpi, Ranga Psychosocial Services, Divine Word College of Legazpi, Governor Noel Rosal in the Provincial Government of Albay, Mayor Geraldine Rosal in the City Government of Legazpi, Department of Tourism Regional Office 5, the Pepperland Hotel, the official Albay residence of the Philippine Madrigal Singers, Radyo Veritas Legazpi, and 94.7 Spirit FM. Nurture your Catholic life. Visit Vita Católica Bookstore for your books and souvenirs, religious items, and liturgical supplies needs. Visit Vita Católica Bookstore. Vita Católica Bookstore with a selection of different inspirational books, Bibles, children's books, novenas, vestments, catechetical books, mass cards, neo books, shirts, rosaries, pins and medals, images of saints, and others. Vita Católica Bookstore is located at the ground floor, El Palacio Building, Albay District, Legazpi City. For inquiries, message them on Facebook. Vita Católica Bookstore, an outlet of the Diocesan Multimedia Services Incorporated, Diocese of Legazpi. Totoo bang effective ang VCO o virgin coconut oil sa COVID-19? Ako nang magsasabi sa iyo, effective! Ito si Cabsec Carlo Nograles. Sabi ng mga eksperto sa Department of Science and Technology, mabisa ang virgin coconut oil o VCO para mas mabilis na gumaling at pigilan ang paglala ng COVID-19. Mura na, effective pa, sigurado dahil gawang Pinoy. Cabsec Carlo Nograles, nagpapaalalang, kailangan natin magtulungan. Mula sa Department of Health Center for Health Development, Bicol. Mga kababayan, ang Office of Civil Defense 5 ay nagpapaalala sa mga sumusunod ngayong buwan. Laging ihanda ang pamilya para sa anumang sakuna na pwedeng biglang mangyari. Laging makinig sa radyo at manood ng telebisyon para sa mga abiso at babala mula sa RDRRMC Bicol, FIVOX, Pag-asa, MGB at ibang ahensya ng gobyerno. Ihanda ang go bag o e-balde ng inyong pamilya upang mapabilis ang paglikas kapag may unos o sakuna. Huwag kalimutan ang inyong first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, pito, posporo, at iba pang importanteng kagamitan gaya ng tubig, pagkain, at damit na tatagal ng 3 hanggang 5 araw sakaling mag-evacuate. Tandaan ang emergency numbers ng mga otoridad, barangay DRRM committee at pamahalaang lokal at makilahok sa mga pagsasanay, drills, at iba pang klase ng mga kasanayan patungkol sa disaster preparedness at response ng OCD Regional Office 5, Provincial DRRM offices at local DRRM offices. Ang Office of Civil Defense 5 ay bukas 24/7 at handang magbigay ng serbisyong anumang oras sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City, Albay, sa pamumuno ni Regional Director Claudio L. Yucot. Maaring tawagan ang hotline number 742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Okay, sige, balik na po kita ligdi sa tuyang programang pang-edukasyon asin pangkabuhayan o programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Oras niya to, 15 minutos makalampas sa alas 10. Nasa linya na po ang sa tuyang mga kasabay mi na pagkaaga, sa tuyang pong guest para sa programang ini. Pasensya na sir, dahil ka na contact na. Okay, madiskuter po kami kan pigapod na coconut-based agroforestry farming system. Nasa linya po si Dr. Antonio P. Padayaw, ang Business Affairs Coordinator kan Bicol University
College of Agriculture and Forestry. Sir, good morning. Maray na aga po. Maray naga po sa gabos na nagdadangog di sa programa. Okay, maray sir ta malinaw ang signal tangon yan. Nasa bukap Yeah, ka po. sir? Nasa bukap ka po? Opo, sa ginabatan po. Okay, so ang tema tangon yan sir, ang topic ta, pigapod na coco-based agroforestry farming system. Pag inapod ni sir na coco-based agroforestry farming system, ano po ang gustong sabihin ka ni sir? Ang gustong sabihin po kay ni, Apo. ini po ang mga pwedeng gibuhon Mhm. and arugon kang mga farmers na interesado kung gusto po ninda magtanom kay iba pang crops o Mhm. mga pananom na pwede po nindang pagkakitaan Mhm. aside po duman sa nuyugta. Mm. Kita po baga digdi sa Albay, digdi sa Bicol, mainly coconut po ang Apo. mga nakatanom and duman po sa space na daing tanom ng nuyog, Mhm. nagiging idle po or walang tanom, awot sana. And ang nuyog po, ang standard distance of planting po kaan, Mhm. dapat 10 meters by 10 meters. Mm. So, igwa po pwedeng itanom duman sa Mhm. space kaysa po sayang sa space. Kaya po nagkaigwa kaining coconut-based agroforestry system. Ayun. Similar ba ni sir sa pigapod tang intercropping? May pagkakaparehas po. Mhm. Mhm. Kaya lang, ang intercropping po is mainly ginagamit po iyan Mhm. duman sa agri-crops or duman sa vegetables. Vegetables. Okay. Pag sinabi sir na in between, ta sabi ko sa bago 10 meters by 10 meters ang pagitan kang nyog, ano sir ang pwedeng itanom? Depende ba yan sa daga? Depende sa klase nin soil na niyaon dyan? Or anong klase nin products o anong klase nin agri-products ang pwedeng itanom dyan, tabi sir? Okay. Kita po digdi sa Opo. Albay or digdi sa Bicol, masorte Mhm. po kita Mhm. because ang dagata po is may tigapon kitang volcanic soil Mhm. ang hali po sa Mayon Volcano Opo. na naturally mataba po ang dagata. Oh. Ngunyan, bako po gabos na crops, pwede i-intercrop po or pwede itanom Mhm. sa iraron po kang nuyog. Igwa Mhm. po kaya kay mga pananom na tigsasabing sunloving, iyan po gusto kaan so naiinitan po talaga siya. Oo, Igwa nainitan. naman po oho. kay mga tanom na shade loving na ang gusto Mhm. po kaan partial shade bako po siya exposed 100% sa sunlight. So Okay. sa nuyog po, igwa po kitang mga pili na tanom Okay. na pwede tapong itanom sa iraron kang nuyog. Mhm. Mga ano halimbawa nga sir, ako sir, kan nasa Camarnesor, sa mga parents ko kayo, sa mga lolo ko, nagtatanong kaming mais, minsan kamote. Anong mga sample pa sir ang pwedeng itanom ta? Nasambit mo ka sa bago, igwa man yung mga tinanom na gusto naghahanap nin saldang, igwa naman so Opo. parsley. Duman sir sa nangangaipon nin init, nin saldang. Ano sir ang pwedeng mga samples ng mga tananom tabi? Ang mga pananom po na Opo. gusto may saldang kang aldaw, yun po Mm. yan sa mga gugulayon, sa mga Mhm. agri-crops, parehas po kang mais. Mhm. Pwede man po yan i-intercrop po sa nuyog o itanom, digdi po sa taho kang nuyog. Mhm. Pag ang nuyog po, nasa early stage pa, dahil pa po siya nasa reproductive stage. Oh, Kapag nasa okay. early stage, harababa pa po iyan, Mhm. okay pa po ang distribution kang init kang aldaw. Okay. Pero po, pag nasa reproductive stage na, haralangkaw na, may shade na po iyan, Mm. dahil po makakabuelo or dahil matubo kay maayos and dahil mabunga sa mais or sa mga gugulayon. Ang gusto po kaan, full exposure to sunlight. Kaya pala sir, ang antak ngaya puro pagulong, pag medyo ababa pa ang saradit pa ang mga nyog, pero okay pa ano? Matalubo Kaya pa sir okay ano? po siya. Opo. Okay. Di ba naman sir sa mga maski nagdarakula na sa mga nyog, darak alang kawon na, ano pa sir ang mga example kan mga tanom na pwedeng itanom kan mga paraomata? Kami po sir, digdi sa Mhm. Bukaf, Opo. nakul po ang areas na may tanong po kinuyog. Mhm. Nagkigwa po kami demonstration Opo. project kay ito na pinunanta po kang 2015 Yes. na puon po kami kay ining coconut-based agroforestry system na ang Mhm. ginamit mi po is cacao. Kakao. Okay. Kaya po. So kumusta sir? Ang- Sige po sir. Ang cacao po, ang istorya po kaan, Opo. hali po iyan sa ibang lugar, bago po yan sa Pilipinas, hali po yan Mm. duman sa South America, Opo. na dinara po sa tuya kang
mga explorer na Espanyol. Mm. Tapos nakapadakol po kita kaaligdi. Mhm. Ngunyan po, worldwide, ang kakao po is ang sarong produkto na kaipuhan, lalo na po kang mga manufacturers kang chocolate, Mhm. ta wala po ibang replacement sa cacao beans sa paggibo kang chocolate. Bako po aron kang ibang products na pwedeng valuehan ki artificial Mhm. or ibang produkto. Ang chocolate po warang iba, kakao sana. Ano po? Mm. So, ang naging problema po kang producers of chocolate, Mhm. di, nag kaproblema po sinda kang production kang Opo. number one raw material Mhm. na cacao bean sa Africa. Kaya po so mga bansa digdi sa Asia, tropical countries, in-encourage po ninda na mag-produce ki cacao ta ang encourage po na mag-produce ki cacao. Mhm. Ngayon po, digdi po sa tuya sa Pilipinas, Mhm. ang iguana pong established is ang Mindanao, Mhm. sa Visayas po na nakapuo naman sila. Kita po digdi sa Luzon, kumbaga neophyte pa lang po kita sa pag-produce ki cacao. Pero po luckily po digdi sa Bukav, Mhm. nakapuon po kita kang 2016. Opo. Mm. Sa buka po nagpuong kita kang 2016 pagtanom kang kakao. Opo, ito pong tinanumtang kakao. Mhm. So hybrid varieties po hali duman sa University of Southern Mindanao Mhm. na iyon po ang pioneer kang pag-produce kimang hybrid varieties digdi po sa Pilipinas. Igwa po kita digdi ka ito pa kay mga kakao pero sa native varieties po ito. Mhm. Okay man po ang native varieties pero mas dakol po ang advantage kang hybrid varieties ki kakao. Mm. Ini sir na mga tanong baga sa mga backyard, ano yan, locally grown lang yan, locally species lang siya, or saan po siya hali? So mga haralangkaw na po, sa mga Mhm. darakula na, usually po, so native varieties po iyan. Okay. Na haloy naman po digdi sa tuya na nagtutubo. Kumbaga, pag sinabi ta po na native variety, Okay. usually hali po yan sa pisog, Mm. sa seed. Pero po, ang native variety po kaya, ang advantage po, resistant po siya sa mga helang, sa mga Ayun. atake ki peste. Okay. Pero po, ang bunga po kaan, medyo saradit sana. Mhm. Okay. Eh, Nata sir pala ano tabi, anong characteristics kaining kakao kung nata di siya kay puwanin masyadong init, okay lang siyang itanom sa nalalindungan kang nyog. Ano po ang characteristics Okay. kay niyo? Ang characteristics o naturalesa po kaya kang Opo. kakao, Mhm. shade loving po siya. Shade gusto- loving, oo. Opo, ang gusto po niya, dahil po siya masyado exposed sa init kang aldaw, Mhm. ang gusto po niya, may lindong po siya. So, Oh. hindi po sa tuya, sa Albay, sa Bicol, since ang dakol po sa tuya is nuyog, Mhm. yun po ito ang naging estratehiya na Mhm. itanong po siya sa erarom kang nuyog. Oo. Sa Mindanao po, ang dakol po duman is mangustin Okay. and rubber tree. Iyon man po ito ang tig-incorporate ng daki kakao. Ayun, oo. Kaya pala di ang nadalang tatakay sa high school kay to so pagkakanbakan mga trees, photosynthesis, iniwara sin na kay ni Sir Karog kayan? Igwa po sinda ki photosynthesis. Gabos man po na tanom Opo. na gaagi sa photosynthesis. Tayo po bagayan so kung paano sinda mag-produce ki sa Yan, diri nindang oo. pagkaon. Kaya lang po, so naturalesa po kang tanom, ang example po sa ruan ining kakao na gusto po niya so may partial or may lindong po ang lugar kung saan siya tigtatanom. Parehas naman po yan sa mga masitas ngayon, sa mga ornamentals. Igwa po kay mga masitas na gusto duman sa naiinitan. Ayun. Kaya siya nagdadakula, nagbubura kay mga is. Igwa man po kang mga tanom, ornamentals na gusto duman sa shade. Ito po mga example sa mga indoor plants. Yes, oho. Pag iyan po kaya tigbaliktad, so shade loving tanom mo duman sa exposed sa aldaw, Mhm. or so sun loving tiglaog mo duman sa may lindong. Dahil po yan ma-produce kayo maayo. Sometimes nga po, natitigbak po yan. May mga arag pa lang ka na, no, ng mga klase ng tinanom, bako man siguro, sir, ang characteristics kay ni, medyo matapo ba siya, madali siyang magabot, madali siyang mabarita, kung may mga bagyo, siyempre, maski pero paano nakakatabang sunyog na dahil sa magulpinin maray, kasama yan, sir, sa characteristics ninda, na medyo matapo, madaling magabot, madaling maraot. Ang kakao po, Aha. kung talagang super typhoon, Aha. maski po nga ni sa mga darakulaon na kahoy, na napuputol po talaga nagagabot. Pero Mm. may
management practice man po na pwedeng gibuhon Opo. na dai po ma-uproot or mabari su lawas kang or su puon mismo kang kakao. Mhm. Prior po sa maabot na bagyo, pwede po iyan i-trim. Haliw, purutulon po sa mga sanga, Mhm. arli, kasabay po ito sa mga dahon. Iwalat lang po sa main trunk, pati po sa diit na sanga. And ma-rejuvenate na lang po yan. Matubo manggiraray po yan. Kaysa- Okay. Kaysa po pag nabari siya o natumba siya, mas difficile po ang pag-recover po ka. Ayun. Pag tinanong mo sir ang pisog kan kakao, either native o hali duman sa South America, mga pirang bulan o taon siya bago mag-produce na kan sa iyong mga pisog? Okay, pag hali po sa pisog o Mm. sutig sasabi ta po na sexual propagation, Opo. mabunga po siya pagkatapos pa po kay 5 o 6 na taon. Oh, rolabig mong pala sir ano? Iyo po. Mm-mm. Pero po kung sutiga apod ta po na asexually propagated, Mhm. so ang pinaka okay po kaya and proven na asexual propagation sa kakao is grafting. Mhm. Ang grafting po iyo po yan, so may seedling po kita na nasa polybag. Mhm. So sa taas na part po, Mhm. tigpuputol po ito, tapos Mhm. tigtutubudan po ito kang sayon or sa puro kang Yan, sanga, oho. hali sa mother tree, Mhm. then tigbubudbud. After pirang weeks, matubo na po sa dahon duman. Pag sa dahon po matured na, pwede na po siya itanom duman sa area intended. Iyan po, within 18 months only, less than 2 years, pag asexually propagated, especially grafted, Mhm. mapuo na po yan magbunga. Naramdaman ko sir sa pig-discuss kan sa ko ni Dr. Payong ganito. So, marketing, so sa pili baga, na itatakot mo Kaya naman pa. sa sarong sanga, tapos pipilion mo so babae or lalaki. May mga arog pa lang ka na teknolohiya na pinagamit, mapili ka kan babae, lalaki, na pag nagka-match, yan, pwede mo na ito itanong palan. Pero sir, sa nyog, alimbawa ngaya ang tinanuman mo kang kakao pili o ibang klase mangga, mabubuhay man sir ang ano? I mean, parehas ba ang ano niya? Ang pagtalubo niya kung ibang kahoy man ngaya ang itinanuman sa iya? Iyo po, no problem po kung ang plantation mo igwa kang mangga or igwa kang pili. As long as ang cacao seedlings po na tinanom mo duman sa tahaw, Mhm. makaka-receive po siya at least 50% kang sunlight. Okay. Dahil mo sa sir kikaaga, halimbawa baga siyempre, pagdakol na halimbawa ngaya tinanuman kakao, tapos nga sa ibong may mga gulayon, dahil daw sir may magkaagaw sa nutrients, sa tubig, etc. para maapektaran ining kakao. Okay, dahil po magiging problema basta Mhm. po aram po kang farmer, so standard distance of planting po na tiga-apod. Mhm. Example po, sunuyog 10 by 10. Mhm. So, pagtanong po kang kakao, bako man po dapat haranihon po duman sa nuyog. At least po, mga 2 meters sali duman sa nuyog. Mhm. Ngunyan, ang distance naman po kang kakao, magpuon sa sarong puon hanggang sa pangduwang puon, 3 meters po. Ayun. Duman po sa tahaw, kang 3 meters, since ang kakao kung bagong tanong pa man lang po, Mhm. pwede pa man po duman magtanong kigugulayon. Anong klase nga sa nagugulayan ang pwede pa in between duman sa kakao buda niyog naman? Okay, kung ito po na mga nuyog haralangkaw na, Mhm. so shaded na po so area, dapat po, so sa irarom kang nuyog and kakao, Mhm. so shade-loving plant man po, araw po kang luya or ginger. Okay. Pwede palang burbalutan, ano? Ayo po, kumbaga po, ang idea po kaya kaining Okay. coconut-based agroforestry system, aside po duman sa nuyog, Mhm. igwa pang sarong produkto na madali po mag-mature, madali magbunga para maging sintabo tulos or income tulos kang farmer. Oo. And kung igwa pa po kay saro sa irarom kang kakao, Mhm. na pwede pa po itanom, mas okay po. Tanganing, ang nuyog po baga is hina-harvest every 45 to Yes, 60 days. tama po. Oo. So habang naghahalat po so farmer kaan, igwa pa po siya dapat other Oo. source of income. Ayun. Sir, kung tanuman ko ngayon pagulong, antak, so mga nagkakanap bagang mga gulayon, dahil daw maapektaran ang pagtalubo o production kang iningayang kakao o iba pang mga itinamtang ano dyan, Google trace dyan sa laog kang compound, kang sarong, kang mga nyog, dahil daw sir magkaapektaran. Opo. Iyo po again kung sunuyog bako pa man po nasa fruiting stage, so harababa pa, so dakol pa ang sunlight na ma-receive kang tanom, no problem po duman sa gugulayon. Ayun, Basta po oo. bako man siya haranihon duman sa
nuyog and duman sa kakao. Pero Ayun. ito po na 3 meters na distance, lalo na Mm. kung bagong tanom po sa kakao, Mhm. tamang-tama po ito or buwelong-buwelo pa po duman sa mga gugulayon. Pwede pa po nga ni duman ang 2 or tulong linya ki por pagulong Mhm. o antak. Narundum ako sir kan nasa Kamsur ako. So tiyoon ko tapos sa father ko, nagtatanong pa sir nin mani. Ang mani sir, ano yan? Shade loving yan o partially ano lang yan siya? Ang Oo. mani po, isan labing po ang mani. Sun loving. Oh. Ayun po. Kaya pala so tiyo ko. So tinanuman niya medyo ano niya, sunyog niya, medyo bako na masyadong madahon. Kaya matalubos pala sa mani. Pag mauran sir, kumusta ang alimbawa, pag grabe nga yung uran, ang volume kan tubig niya grabe, naapektaran po ni sir ng mga tinanom na ini? Gabos man po na tanom gugulayon man o fruit tree, pag talagang grabe po ang uran, may effect po. Hindi kaya dapat po ang tatanuman ta po kay ni igwa po kita ki control measure na di po siya maistakan masyado ki tubig na haluyon. Ayun. Imbis na po na buhay na, maapektuhan po ang performance sa kahaluyan, pwede po yan matigbak. Ayun. Especially po itong gugulayon, mas vulnerable po Iyo. ang gugulayon sa Oo. baha sa tubig. Kami po ngani ngunyan digdi sa buka, Oho. igwa po kami ki sweet corn, igwa po kami ki Mhm. vegetables, both common and high value, Mhm. grabe po baga sa uran. Mhm. So medyo nagbaba po. So harvest ni bata, harvestable sa sweet corn. Iyo. Hapon lang. 2 weeks po na medyo sumag sa tubig. Kaya so iba po, natibak po talaga. Ayun. Ano yan, sir? So acid content kang uran o sub-volume na garo ngayon nalamos o tulos na katalubo? Anong factors yan, sir? So volume po kang uran. Dapat po kaya pag nag-uran, masarong sumtulos ito sa daga. Mhm. Ang uran po, pabor po iyan sa mga gugulayon. Iyo nga, Basta oo. po, at least 2 beses o sarong beses sa sarong semana. Oo. Pero po, so urual daw na Yan, uran. harag sa to. Tapos natipon po sa tubig, binaha sa lugar. Then, nagugulo sa tubig. Iyo Iyo po ito nga, ang sir, grabe oo. talaga ang damage. Oh, garo sir yung pagpigay ka ng mga peste na magralaw sir pag moist yang maray Igwa man po ki mga peste na kasabay ka ang tubig. Pero ang pinaka nakaka-damage po talaga is sa tubig. Oh, okay. So paano kan sir halimbawa ngaya madahonon so mga nyog sigang uran, paano mangyayari anong sistema kan sir para maibitaran iyan? The nature kasi yan pero paano ang yung ato sabi mo ko sa bago nagkasarayang anong maray na sistema kan sir tabi? Ang uran po baga kaya, so syempre di tama po yan Iyo po. Oo. makukontrol. Ini po na mga produkto, so iba po na pwede nang i-harvest kaysa po masayang. Mhm. Dapat po ito i-harvest na. Pero ini naman po na digdi sa Oo. coconut based ang cacao. Tested naman po siya na Ayun. di man siya basta-basta na nagagalan or natitigbak tulos. Dawa po medyo sunod-sunod ang uran. Mas kaya po kang mga fruit trees Mhm. iyan kaysa duman sa gugulayon. Mas weak po ang mga gugulayon. So mas preferred din sir. Bata ang kakao bago niyan sir, pigi-export tata kulang ki tsokolate sa ibang bansa. Pigi-export sa tuya. Marin nasabi mo sir na sa Mindanao, garo full blow na sinaduman, sa Visayas nagupon na kita palan garo nagbupon palang digdi garo na yung Iya po. kita. Oo. Yun po. That's why po nga ni Mm. kami po nag-establish po kami digdi sa Bukak duwang demonstration projects na coconut under cacao, duman po yan sa Bukak Moraro, taduman po ang dakula na area ta, Okay. especially for laboratory activities kang estudyante. Tapos igawa pa man po kami ki-develop duman na area, half hectare man po siya. Excuse. Ito po, ang niyog po duman dati, tulong tuon sana. So, sabi ko po, garo niya ko, bako inibagay duman sa Iyo. cacao production. Oo, Kaya ang oo. ginibo ko po, tinanuman ko po kasabay kan cacao. Nagtanong po ako kay Batag. Batag. Mas madali po magtubo sa Batag kaysa sa cacao. So naka-provide man po tulo siya kay shade duman Oo. sa cacao. And pinahudyan ko po kidiit, nag-abot po ito medyo late na. So nuyog po na takunan variety. Ayun. So may substitute pala. Sir, ma-commercial ko na kita, ma-play mo kitang advertisement. Sa pagbabalik ta, sir, dakol pa kitang tutukaron. May kinaraman kita. Ngayon ako nagka-interest ako kanin, sir, sa sitwasyon na araw kayo. Dakulong pala na produkto. And kakao pala ang pinakang, saro sa pinakang maray na pwedeng itanom
kung ikadakul naman yugan. Okay, babalikan na po yan, sir. Pakalis lang ka nagkapirang pagiramdom. Kung pag-aalaga ang pag-uusapan, sinisis ang bida dyan sa lakas ng katawan? Mark Capsule Plus C Herbal Food Supplement naman yan. Ito sa inyong lugar. Saro sa mga common na kailangan kan mga senior citizens ang katarata. Pag igwa ka kaini, malabog ang sa imong panghiling. Igwang puting layer na nakakover sa imong mata. Alagad mahal ang magpa-opera kan katarata. Ang iBerry sarong matibay na bulong sa katarata asin iba pang pigigikanan kan malabog na panghiling. Ang iBerry igwang bilberry asin ini made in USA. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, nagluluha, magatol asin makulog na mata huli sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. Ang iBerry mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watsons asin sa saindong mga suking butika. Ito, ang tanong ng bayan, kung saan ay sasagutin ng mga eksperto ang mga maiinit na tanong ng bayan tungkol sa COVID-19 vaccines. Doc, konti na lang naman yung kaso ng COVID-19. Kailangan pa ba ng booster shot? Oo, kailangan pa rin ng booster shot. Kahit pa bumababa mga kaso ng COVID-19, ay hindi pa rin dapat maging kampante dahil may banta pa rin ng mga variants ito. Maaari pa rin mahawa at makahawa ng iba. Kaya kailangan ng dagdag proteksyon laban sa malalang sakit at kamatayan dulot ng COVID-19. Tara, magpa-booster na para sa Healthy Pilipinas. Kapag sama-sama tayong aaksyon, makakamit natin ang solusyon. A multiple intelligence school where kids come first is now ready to accommodate students for play school, kindergarten, and elementary for the academic year 2022 to 2023. At Pep Center, we give quality, personalized, accessible, affordable, and inclusive education right at your doorstep. Offers basic and special education program, play school 3 to 4 years old, kindergarten 5 years old, and elementary. Services offered: intensified behavior intervention handled by registered behavior technician, online speech therapy, online occupational therapy, SPED assessment, behavioral consultation, online developmental pediatrician evaluation. Enrollment is now ongoing for as low as 500 pesos registration fee. We are open from Monday to Wednesday and Friday from 8 a.m. to 4 p.m. Classes starts on August 22, 2022. For more inquiries, contact us at 052-742-2189 or 0917-501-0222 or visit our official Facebook fan page, Pep Center. The Pep Center is located at 430 Efacanda Drive, Cruzada, Legazpi City. Enroll now at Pep Center and experience flexible learning, responsive to the changing needs of the new normal. Kung Joey, albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga sa kauswagan. Gabos niya gigibon para sa sato. may Bicol International Airport, magayon na sindikalidad, MSEQ roads, mga infrastruktura, livelihood training, katabang pa ang TESDA, ayuda, asistensya, yaon ang tupad. May modernisasyon sa mga universidad, sa BIO, salamat libreng tuition fee, dahil sa tabang ni Kong Joey. Sige, balik na po talig di sa tuyang programang pang-edukasyon at pangkabuhayan atod po sa tuya kan Bicol University Extension Management Division. Okay? Sige, balikan ta si Dr. Antonio Padayaw. Ako sir panag-retire kita sir sa BIO. Makonsulta ako sa interesado ako magtanong kaning babalikan ta agrikultura ta. Iyo ang anong ngunyan kay puhan ta sir sa agrikultura. Sir. Okay, sir. Hello, sir. Hello po. Okay, sir, okay. Sabi ko, sir, panag-retire kita, balik kita sa agrikultura. Ayun po. Okay. Ay, sir, sige po, sir. Kami po, sir, digdi sa BUCAF. Opo. So, mga interested po. And siguro, sa mga gusto po na BU employees, Opo. Under the BUCAF Extension Office, may saro po kaming proposal na about to be approved. Opo. So interested po na mag-undergo kaining training regarding po digdi sa pag-produce cookie cacao under coconut. Kung igwa po ng mga BU employees na sa mga madali na mag-retire, mas okay po kaya kaini. Bako po so paka-retire mo, saka ka pa lang po maadal. Tama ka, sir. Mas okay po na 2 to 3 years bago ka mag-retire or even earlier, makanood ka na po para pag-retire mo, nagbubunga na. So we are very willing po na mag-assist, mag-conduct training, mag-share po kan sa muyang knowledge and skills. Lalo na po
paghali po sa Bicol University ang Iyo, sir. participants. Kaulayan ko daw sa mga iba ming faculty members kayo mag-inan, sir. Lalo baga sa mga nasa entrepreneurship department baga ako, sir. May saro kaming kay Riba na involved sa kamote niyan. So pigigibo bagang pansit si Dr. Nolan Vilaro. Mga aron ka na baysa na sir mga one of these days. Sir, apo ra kan pala naunambitan mo na sir sa mga training. Sa halimbawa sir may pala sa Indo, may magtap na sarong grupo nin mga parauma o grupo nin mga NGOs. Uy, gusto ko man makaakod kaning cacao farming na bako pala na masyado kaipuan ang sunlight. Pwede ka mo sir makontak o saan po ka mo sir pwede makontak? Iyo po, pwede po digdi sa Book of Admin kay sa Samoya po na din kay Dr. Joseph BD. So siya na lang po ang po Samoya, matap Samoya. Then with our extension coordinator si Professor Eddie J. Gonzalez Jr. Then kumbaga mapag-urunan po iyan, ma-schedule and kita po digdi sa Book of is ready man po ang area, ready ang technical persons, saro man po ako duman. And anytime po na kaipuhan, basta po ma-schedule and ma-organize. Pero kita po ba, nagkaklase, tapos may no problem po sa muya. Ayun. Kita ba sir, sa mga mandato ang research and extension, sa mga partner sir, anong mga partners tango niya ng mga organizations na dakula ang naging partisipasyon kontribusyon sa INDA? Kami po, both private and sa mga kairbahan taman po sa gobyerno, nakikater taman po yan. Pero recently po, ang mga naging client ni po are members of the NGO na tigtatabangan po na magkaigwa ki mga additional income aside from po duman sa tigkukuanan po talaga nila. So last po nga na training may na-involve man po ako is so sa Pili plantation establishment. Ang Pili po is endemic lang po talaga siya digdi sa Tuya sa Albay and Bicol region. So may nag-aarog man po nga kay ni sa ibang lugar pero di po ninda masyado na kukuha so paagi because ang Pili po ang climatic condition na gusto kang pili is ini po na sa lugar ta. And another po is nagbarakal na po sindaki planting materials kang pili so asexually propagated. Pero may nalingawan po sinda na saro na importante. Ang pili po kaya may lalaking pili tsaka may babaeng pili. Bako po arog kang kakao na ang kakao sa burak po kaan. Yaon na dyan sa babae tsaka lalaki. Mahiling mo na sa burak kang kakao kung babae yan o lalaki? Dahil po arog po kayo ni. Sige po. May mga fruit cultivars po na may babae tsaka lalaki. Arog po kan pili and rambutan. Pag arog po kaan, ang gustong sabihin po kaan, dapat may cross-pollination. Iyo po. Cross-pollination. Ang gustong sabihin po, so lalaking puon, mahalik po naman sa pollen grains. Tapos po, sa parosor, sa insect, mapopollinate so babaeng burak para maging bunga. Ayun. Ini po na ibang fruit cultivar. So sa burak po niya, kompleto po naman may lalaki, so pollen, then may babae. Ayun. So sa egg. So nagse-self-pollinate po siya. Okay. So ano po? Igwa sir na cross-pollination, igwang talagang so nagse-self-pollinate siya. Opo, igwang self-pollinating. Okay. So kung gabos lang po babae, so nakuha mo, orang lalaki, so dahil man po mabubuo. So piece of the pollination, dahil mapo-fertilize kumbaga. Tama ka dyan, sir. Nasabi mo, nabanggit mo sir kanina, so pili, endemic sa digi sa Tuya talaga. Ibig sabihin, ang klema o ang naturalesa kang pili, talagang digi lang sa to makuha. Nabalitaan ko sir kan mga enot, garo try ini sa ibang mga lugar. I think sa China yata babalo man na ano yan, kopyahon. Pero talaga nakukopya sir. Ano talaga ang pinakang, is it the daga, the soil, is it the climate sa Bicol region? Or ano talaga ang sa mga dahilan pa sir? O mga dahilan kung sa Tuya talaga ang pili nagdatalubo. Kung sa daga po pwede po na magibuhan ki paagi by adding mga organic fertilizers, ibang mga soil medium. Pero po ang klima, di po yan masasalidahan. Kumbaga, ang paros, ang init, ang relative humidity, kita po, digdi sa po yan sa Tuya nangyayari. Sa ibang lugar po, iba man. That's why po, dahil nagtatribe sa inda ang pili. Ayun.
Nakakontribute pa din sir sa pigsay mo kasubago tabi na ang ang dagat ta may volcanic mixtures sa Sorsogon igabaga nya diyan so yan bulusan digsa so Albay. Nakakatabang pa yun, sir? Iya po, sarap pa po yan na kaya ang pili po sa tuya or maski sa ibang mga fruit cultivars, mga magayon po ang pagtubo. Because ang klase po kay dagata, kumbaga, mas magayon po siya kaysa duman sa ibang lugar na bago po araw kainin sa tuya na volcanic soil. Kumbaga, pag nag-erupt po baga ang vulkan, bako man po gabos negative ang epekto po kaan. Iyo, tama ka po. So, kumbaga, nakadagdag man po yan duman sa makaipuhan kang daga na mga vitamina or mga mineral na nakukuha po kang tanong. Daron duman ko sir si study ni Sir Ronel Juneda baga so sa Bulus Asana yan sa Sorsogon Bay na nakatabang pala sa mga volcanic ash duman para mahali kung bay mahali siguro at least ma-regulate so piga puntang red tide. Tama yan sir, mga araw ka na no. Bintahe ito sir ano. Iyo po siguro pero ito po kaya bako ko po ito expertise sa fisheries po yata ito. Fisheries ito tama sir. Pigo kumparar ko rin subintahe kang presensya kan mga volcanic ash sa tuya yan ano na dakulang tabang mampalan. Okay sir, balikan ko na sir na pigsay mo kasubaago na nagatalubo sa gusto kang aldaw, gusto kang partially shading ngaya o shaded etc. Nabanggit mo ka sir sa bago subatag na ang batag baga pag nagdahon naman siya nakataklob siya naman sa kakao. Ang ano sir, halimbawa ini sir na mga tubo, sugarcane. Pwede ini sir? Ang sugarcane po kaya di man po baga siya masyado na naglalangkaw. Opo. Pero pwede man po ining maging alternative pero bako po permanent. Kumbaga madalian lang na pangremedyo kung wala ka pa po talaga dyan tinanom, tubo lang. Okay. Pero sa design po kang pagtanom kang tubo, ang natural po bakaan is example sa sarong hektara, gabos po yan matubo. Kaya kung matanom ka po duman sa part ki kakao, dapat po ora po duman ki tanom para buwelo man po so kakao. Okay. May space man po siya na at least sarong linya na 1 meter na intended lang po para sa kakao, then another 3 meters naman. Kung may mga tanom na po na tubo tapos i-insert lang po sa kakao, di po yan mabubuhay because haranihon may competition na po sindan doon. Bata ang tubo ba sir? Halos taraning taning na pigatanom siya no sir? Pero dahil man siya na-observe ba distance niya sir? Sa tubo sir, may distansya bang pigos mo? Pag nagtalubo yan, dakol minasara nga sir. Iyo po, sa tubo po, ang kada linya po 1 meter ang distansya po kaan. And sa sarong linya, magpuon sa sarong cutting na itanong mo hanggang sa pangduwa, 0.5 meter or kabangang metro. May distansya man. Opo, may distance of planting man po yan. Kurang bulan nga sir bago magtalubo ang tubo sir? Ang tubo po, taon bago po yan i-harvest. Okay. Kaya pala no. Kaya pala kami nagtatanong kayo ito. Tabi mo sir bagang kalamay. Kag sa sa buhay kami. Ang Pulanggi area baga sir, puro siyan matubo ano. So, gigibong kalamay, balikot sa yan. Pag ang tubo baga sir, nasa mga manyugan man, anong epekto kan sir, tabi? So, iba po kaya, nag-resort na sa mga manuyog para po mag-egwa ki additional income. Pero ang main po dapat na area para sa tubo is open field po talaga siya. Wala po siya wala po talaga siya dapat ki kahoy or kino. The same man po sa Pinya, so sa Cam Norte po baga. Cam Norte Mananggad. So nagtanom man po sila ng mga pineapple under coconut. Ito po mga coco-based agroforestry system po itong inadapt nila na medyo dawa po may shade which is day po talaga yan mainly kaipuhan kang tubo and kang pinya. Tig-adapt na lang po ninda para makuha po ninda so purpose na magkegwa kay additional income. Ayun. Daling ko mga sir, na-assign ako sa Cam Norte for more than 2 years. Digdi sa Basod, sa sa Daet, digdi sa San Lorenzo, pasiring naman sa Labo. Puro sa Mananggad Sarpinya ang kadaklan na nasa irarum kang sendang manyog. Yun lang sir. Gano'n inadap lang sindan para magkaigunin income sir? Or kumusta man ang production dahil siya masyado bang nagtalubo or okay lang sir? Opo. Ang pinya po kaya na-prove po na okay sa climatic condition kang Camarines Norte. Kaya sa mga area po ninda na igwa ng dating nuyog, dinevelop po ninda into pineapple production area in which nagkaano po sinda nagkaigwa po kay maray na resulta. I think
5 to 7 years ago, nagagawa po kita dyan key extension activities. So sa direct access po baga, Iyo po. in which na-assign man po kami. Okay po so production ninda, except po duman sa pag-over ang supply, medyo dumanda po sila nalulugi. Tama. Ang sarong pinya, tigbaba ka na lang po sa indaki 3 pesos, 2 pesos, samantalang pag-abot po digdi kang retailer, 15 pesos na ang saro, 20 pesos na ang saro. So ito po ang reklamo nila. Totoo yan, sir. Talagang garo na so mga farmers man ang ganta garo na baratuhan ka presyo pag abot di sa sentro alangkaw na mga 15 hanggang 25. Bari nga sir so alampay ta baga part kang alampay ta so fibers itong pigamit naman sa paggibo kang alampay kaya yan para gibod ta naman sa labo sa Camarines Norte yan labo. Okay sir. Kaya pala sir, arog palang kanin. Bako lang palang kakao. Ngayon ako nalimanagan na bako lang palang kakao, bako lang pala nga ining pinya, bako lang ya patag, bako lang maya tubo. Ano yan, bako lang pala magulayong. Kada ako pala lang pwedeng ilaog tadigdi sa pigapunta sir na agroforestry. May iwasan pala sir ang sakop niya, sir. Iyo po. So, number 1 po, kung dakulon po kitang pili pagpilian na isabay tapo or itanom sa erarom kang nuyog. And aside po gani kayning mga fruit cultivars or fruit trees and mga gugulayon, pwede pa po kita mag-incorporate kay mga hayop o mga animals. Sir, yung manang gano, lalo kung haran kita sa salog, or medyo may sapa, Okay man po ito, pero, sorry po, meron. Okay lang, tabi. Pero ito po, baga, kung may sapa, ang DNR po ngunyan is medyo mahigpit, ma-check po. Ipadagos po, sir, Sige, tabi, sir. Para po luman sa interesado para kumbaga magkaigwa na sinda keep plano in the future. Saro po duman sa about to be implemented mi po is ito po nganing coco-based agroforestry system na coconut po tapos nuyog tapos coconut. And sa iraron po, pag medyo huro halang ka na po so mga kakao, nasa 2 years na, pwede po duman mag-incorporate ki animals like ruminants, ito po na baka and kanding, or pwede po itong mga manok na laying, ito po na mga dala ko lang strain ki manok na, so di po siya nakakalupad, pati siya makahali. So, iyo pa po ito ang sarong magayon na kung may gusto po mag-adapt or mag-venture after the retirement, aside po kang nuyog, igwa ka na kakao, igwa ka pa bunay, or igwa ka pa ruminants. Ang ruminants po, digdi sa bukaf, igwa po kitang small ruminants na karnero and kanding, which is, kung iisipon po, and kung aram po kang kadaklan, harayuon po ang nutrient kumbaga na makukuata compared po sa urig. Yan po kaya na ruminants, kumbaga organic po siya because ang tigkakaon po niya, mga awot man sana and mga legumes. Ang urig po baga is feeds. And pag piglets pa sana, injected ki multivitamins, vaccines, dewormer, anti-diarrheal na yan po, nakakaon ta po yan. Tado yaon yan duman sa karne. Pero po itong karne kang karnero, karne kang urig, lalo po kung less ang tigi-inject po dyan, health-wise, magayon po ito. And so mga dai pa po nakakanamit ki karnero, masiramon po siya. Bako siya maanglo, bako siya, so may parong po baga. Digdi sir sa tuya, igwa na kaya na nag-atamang ki karnero for sale? Wala pa man sir? Igwa naman po. Si mang diit-diit na nag-venture into sheep producing. Pero ang mas dakol po is itong kanding. Kaya lang po, bako pa po siya sikat sa market digdi sa tuya. Mas sikat po sa urig and sa broiler, which is, syempre po, grabe ang chemicals po kay ito. Kita po digdi sa bukaf. Saro po yan sa income generating projects sa under ruminant production project. Nagpapabakal po kita. Kung gusto po ninda yan padakulon, so babae and lalaki, or kung gusto nindang panghanda,
or pangpulutan, igwa po kita tigpubakan. Ayan. Nag-ulok suyo gari mapagpulutan na pwede. Anong mga luto ng kanser? Ano? Pwede gan sigurong paras kan sa kanding baga, kaldereta, papaitan, mga rugay. Opo. Pero tama ka, Opo, sir, so- ang kanding baga mananggad, pigakaon ka, nagsabsab lang yan, awot. So, baka, human, mga awot mananggad. Yan sa pigapunta mga ruminants, ano? Tama po ka. Opo. Okay. Healthy, healthy food yan baga, no? Opo. Sa mga estudyante ta, sir, kasabay po yan sa piguturo ta sa enda para ini mga araw kaning agroforestry farming system? Opo, digdi po sa Muya, Sa sa Buka po. Bukaf, embedded po iyan every duman sa technical subject. Example, kung ang subject po nila is ruminant production, duman po sinda i-expose sa area ta na kung sa inya on duman so baka, ya on duman so kanding, ya on duman so karnero, magpuon po sa lahi hanggang po duman sa marketing. Ayun. So sa lahi, ano sa mga karakteristik, ano yan tigbi-breed, pag nagpugbon, ano mga pwedeng ipakaon, ano ang pag-alaga, hanggang sa i-market po iyan. Sa crops naman po, the same. Magpuon po sa pisog, hanggang pag-land prep, hanggang pag-abono, pag-control key peste, paano maaraman kung pwede na i-harvest sa bunga, tapos so post-harvest operations. Ayun. And may dagdag ko po, kaya nga medyo ako po personally, maugma na face-to-face na kita. Ang agriculture po, dipisilo na itukdo online. Ibaga, sir, ta. Paano mo muna ituturo mo nang gad kung ano yan, online kita ka. Muna nga tabi ang abono, muna nga pagkalot kayo niya, muna nga pagpapalo. Na-imagine ko, sir. Lalo kung yung mga demo, dahil kita sa demo farm dyan, sir, maliban sa pag-isay mo, sir, na hining sa agroforestry, kung pa kita mga ibang demo farms dyan, sa ano yan, sa iba pang mga agri-products, mga vegetable. Opo, digdi po sa Buka, dakulon po kitang classic demonstration / laboratory / IGP. Kumbaga, so ang IGP ta po kay digdi is established na. Yes, sir. Ngunyan, dumanta po tigi-expose sa mga estudyante para nahihiling po talaga ninda. And ang saro pong katugon-tugon po kang admin, aram taman po baga na diiton ang estudyante na gusto mag-take agriculture as their course. Ipahiling ta na sa agriculture, igwang income, igwang sintabo. Dawa iyan mapagal, pero pag na-emphasize ta sa estudyante na may income, may encourage yan. Especially, ang saro sa target is after graduation, mag-put up sinda ki business ninda or mag-self-employ sinda. Iba Okay sir, man po, so mag-employ sa... pigapunta sir na agripreneur, maging agripreneur sinda, Iyon po. So, kita po digdi po sa Bukaf. So, depende po sa subject kung crops or animals po iyan. Daman po sinda expose, papa-experience sa iba-ibang mga laboratory / IGP / demonstration areas na po. Both digdi po sa Bukaf main and duman po sa Bukaf Mororo. Sa Bukaf Mororo, mabanggit ko na po, duman po ta ang mahiwas na area for laboratory activity. Nasa I think 84 hectares po ito. Pero ang issue po duman na medyo haloy na po na naging problema kang Bicol University are the illegal settlers or squatters. Bata po mga maisugon po. Yes sir, medyo sir, dakol pa ko tang ihapot sa imo, dakol po tang pag-restaurant kailang inabot na kita ng oras, alas 10 na. Sir, baka may mga di ako na ihapot sa imo, baka may mga gusto ka pong i-disseminar pa ng mga informasyon, mga programa ta dyan sa Bukap. Please go ahead, tabi sir. Okay, so kami po digdi sa Bukap, sa pangaran po kan sa Muyang Dean, si Dr. Joseph PBD. So, willing po kami na mag-extend kan sa muyang services, kan sa muyang expertise naman po sa mga interesado through extension, in coordination po duman siyempre sa BUEMD. So, kami po, mahalat sana po kami, masabihan lang po kami, and pag may schedule, very willing po kami
And lalong-lalo na po sa mga katrabaho ta po digdi sa Bicol University. So mga about po to retire, if interested po kamo na may libangan po kamo and may income na maabot po sa indo with regards to agriculture. Bako lang po digdi sa coconut based, pwede man po ang vegetable production, pwede man po ang urban gardening, pwede man po itong sa animal production, and idagdag ko na po itong sa sweet corn production na tatao man po kita kaan, which is magayon po ang income kaya niya in just 75 days. Balik tulos po so capital ta, and madali po siya ibenta. Diyan po kan isabi yung nagtitinda po kami diyan, so madali man po maubos. And thank you sa support kang Bicol University. Okay. Maraming salamat, Doc. Salamat. One of these days gusto ko magpa-share sa imo, Doc. Makaukod pa akong lalo kaning mga figururan ta. So, salamat po. Yan po ang sa tuwing bisita may pagkaaga si Dr. Antonio P. Padayaw, ang Bukap Business Affairs Coordinator. Sa tayo pong pag-restore ng pagkaaga, ini may kinalaman po sa coconut-based agroforestry farming system. So, sa pangalan po ginaraykan sa tuwing mga pag-iribo dyan sa Bicol University, sa pangalan kan sa kanyang partner si Professor Jose de Matera, sa pangalan kan mga opisyales kan Bicol University headed by our President, Dr. Arnulfo M. Mascareñas, siyempre pa sa tuwing Vice President for Research Extension Management Office, si Dr. Louis Amano, siyempre pa ang Director kan Extension Management Division, si Professor Weng Soilo, si Ma'am Sambayang Dean sa CBEM, si Dr. C, ang Dean Man kang Cal, si Dr. Lopez, si Ma'am Sambayang CPRO, si Ma'am Renelyn Bautista, and sa gabos-gabos na so staff kang EMD, maray na aga po sa Indo Gabos. Sini po si Edgar Barameda, salamat kan sa indong pagkantabay hasta sa masunod na Webes, tigdi po sa itong programang Pang-edukasyon at Pangkabuhayan. Thank you, good morning. Napasaindo ang programang Bicol University, programang pang-edukasyon at pangkabuhayan. Antabayan liwat sa masunod na Webes. Digdi sana sa Radyo Veritas